Hai semua, assalamualaikum. Kembali lagi di channelnya aku, Ningsih Kangoshi. Di video kali ini, aku akan membuat salad buah untuk dijadikan ide jualan di rumah. Rasanya ini udah pasti enak banget, creamy, dan buahnya ini segar banget. Dan sausnya ini tidak mudah meleleh ya, dijamin pasti banyak yang suka. Nah, yang penasaran gimana cara aku membuat? Tonton videonya hingga selesai, jangan di-skip-skip -skip ya. Oke, untuk langkah pertama di sini aku udah siapkan satu buah pir. Ini nanti kita akan potong-potong kecil. 9 butir buah anggur, 4 butirnya ini kita potong memanjang dan 5 butirnya kita potong dadu atau sesuai selera. 4 buah jeruk ini untuk hiasan ya. 1 buah apel dan seperempat buah melon ini kita potong dadu juga dan ada satu buah naga nah ini semuanya kita potong-potong buahnya dan kita sisihkan dulu ya lanjut kita akan buat nutrijel rasa melonnya siapkan pen atau panci lalu masukkan 200 gram gula pasir atau setara dengan 1 gelas satu saset nutrijel rasa melon kemasan 15 gram lanjut kita aduk hingga tercampur rata agar tidak ada bahan yang bergerindil dan di sini aku tambahkan cuma 500 ml air putih karena jika terlalu banyak nanti jelinya akan lembek dan ini kita aduk-aduk hingga tercampur rata nah ini opsional aja jika teman-teman suka boleh ditambahkan dan jika tidak suka boleh di skip aja ya aku tambahkan 1 sendok teh pasta melon lanjut kita aduk hingga tercampur rata Kemudian kita masak dengan api sedang cenderung kecil aja hingga mendidih. Jika udah mendidih matikan api kompornya lanjut kita aduk kembali dan kita masukkan purti ezitnya dan kita aduk kembali hingga uap panas berkurang. Kemudian kita tuang ke dalam wadah seperti ini ya dan ini kita biarkan hingga jelinya ini set. Nah jika udah set atau mengeras seperti ini jelinya sekarang kita akan potong dadu ya Seperti ini potongannya tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil juga Nah ini dia hasilnya setelah dipotong-potong ini bisa kita sisihkan dulu Lanjut kita akan buat saus saladnya Siapkan pan atau panci masukkan 50 gram gula pasir 2 sendok makan tepung maizena ini kita aduk dulu Selanjutnya tambahkan 500 ml susu UHT full cream sambil diaduk-aduk seperti ini ya Dan tambahkan 3 saset susu kental manis Ini kita aduk hingga tercampur rata Dan lanjut kita masak dengan api sedang cenderung kecil aja Ini kita masak hingga mendidih atau mengental ya Nah jika udah mengental seperti ini ini bisa kita matikan api kompornya ya dan ini kita aduk-aduk dulu hingga uap panasnya berkurang. Nah, jika udah berkurang uapnya ini kita tambahkan yogurt Chimori. Ini yang rasa original ya 120 gram dan tambahkan mayonaise sebanyak 200 gram. Lanjut kita aduk hingga tercampur rata. Ini ya teman-teman tekstur dari sausnya kental seperti ini. Nah jika udah selanjutnya ini bisa kita angkat dan kita sisihkan dulu ya hingga dingin. Lanjut siapkan wadah. Di sini aku gunakan wadah tin wall ukuran 200 mili ya teman-teman. Jika gunakan ukuran yang lebih besar boleh disesuaikan aja. Lanjut aku akan menaruh potongan buah anggur dan potongan buah naga di samping wadah. Fungsinya agar Tampilannya ini lebih cantik dan menarik. Nah, seperti ini ya hasilnya. Lakukan hal yang sama seperti ini hingga semuanya selesai ya. Nah, ini udah selesai semuanya. Selanjutnya aku akan masukkan 2 sendok makan jeli melon, 1 sendok makan buah melon, 1 sendok makan buah pir, 1 sendok makan buah naga. 1 sendok makan buah apel dan 1 sendok makan buah anggur. Nah, ini semua bahan sudah kita masukkan. Sekarang aku mau menambahkan saus saladnya. Ini aku tambahkan 2 centong sayur ukuran kecil atau secukupnya saja. Lakukan hal yang sama seperti ini ya hingga semuanya selesai. Nah, jika udah diberi saus saladnya, sekarang aku akan masukkan satu sendok makan parutan keju cheddar agar rasanya ini lebih enak dan lebih creamy. Kemudian, untuk mempercantik tampilannya, aku akan menambahkan potongan buah anggur, buah jeruk, dan buah naga di atasnya ya, seperti ini. Nah, ini dia salad buah kriminya, udah jadi. Ini tampilannya aja udah cantik banget ya. Kalau teman-teman jual ini mah pasti laris manis banget. Rasanya enak, segar, creamy, dijamin pasti banyak yang suka. Untuk satu resep ini aku menghasilkan 14 kotak ukuran 200 ml seperti ini ya. Untuk menarik pembeli kita pasangkan stiker jualan. Nah, seperti ini hasilnya cantik banget ya, teman-teman dan untuk harga jualnya teman-teman bisa jual 15 ribuan per kotak atau bisa disesuaikan dengan harga bahan di daerah masing-masing ya nah sekarang aku mau cobain ini kuahnya beneran kental banget tidak mudah meleleh ya bismillahirrohmanirrohim hmm masya Allah ini rasanya enak banget creamy segar manisnya pas ndak enek tenggorokan. Pokoknya, ini recommended banget. Wajib dicoba ya di rumah. Oke, teman-teman, sekian video hari ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah menonton, dan sampai ketemu di video selanjutnya.